still did it. You backtrack and change your act at 100 lies a minute. But fool as I am. Llega la noche en Barcelona y después de una larga jornada de trabajo todos nos preguntamos lo mismo. ¿Dónde salimos hoy? Pues bien, en los próximos programas os mostraremos los locales de copas más cool del ambiente de la ciudad condal. ¿Me acompañáis? But I can't go along with it. You can say just what you like, but you still did it. You backtrack and change your act at 100. Estética de antiguo café del siglo XX combinado con la carta de cócteles más moderna. Os hablo del Schilling. Lo más característico de Schilling somos nosotros, el servicio, la sonrisa de nosotros, el ambiente, que es un ambiente. Schilling es, como decías antes, un lugar que lleva aquí desde 16 años, es un lugar antiguo, un fascino particular, diferente de lo que es el moderno de Barcelona. Schilling es una calidad de servicio, es una buena comida, un buen cóctel, es decir, no tenemos ni una carta demasiado elaborada, nada de otro mundo, pero vamos a tener una carta más amplia de gin tonic. Los cócteles característicos que acabamos de añadir empezando el verano son los spritz, en este caso l'Aperol Spritz, que es un producto italiano, típico italiano, que todavía en España no se conoce, y lo estamos ampliando con una gama de spritz, que es un típico cóctel con alcohol o sin alcohol, cara al verano, que son cosas particulares que se pueden probar solo aquí en Schilling. From the streets of Miami to presenting at the Grammys con el molito de Jennifer. Y para los que os gusta tomaros una copa mientras os pegáis un buen bailoteo, vuestro local es Museum. And the beautiful Jennifer Lopez. Dale. We don't believe in defeat. That's why we're back for a three-peat. Hi Jenny, mira que tan loco. Yo me lo como pastelito coco. Bueno, Museum es un videobar que ofrece música, arte, los mejores videoclips del momento y pues sobre todo eso, diversión. Me la como. Whose name is global and known? Whose name's on the check and they add in the O? Whose name's on the blimp with the world is yours? Whose name's on schools? Slam for... Bueno, lo más característico de Museum es la decoración, creo yo. Hemos tratado de hacer una decoración barroca combinada con lo moderno, que son las pantallas que simulan cuadros. Al Museum viene público muy variado, desde gente muy joven a gente mayor, o sea, no hay un target de edad preciso. La idea de Museum viene de dos personas, que es mi pareja y yo. Queríamos combinar un poquito de arte porque nos gusta el arte y la nota moderna que eran las teles. ¿A que os han entrado ganas de levantaros del sofá? Pues en el próximo programa volveremos con más y geniales propuestas. ¡Hasta pronto!